Hola, soy la doctora Belén Viñals de Viñals y Polo, Medicina y Cirugía Estética, y hoy vamos a hablar del bruxismo. El bruxismo es una enfermedad que padece aproximadamente el 70% de la población y consiste en apretar de forma inconsciente la mandíbula muy fuerte, de forma que se produce a consecuencia de esto un desgaste de la dentadura. Entonces, además, como efecto secundario, se hipertrofia el músculo masatero, que es el músculo que apretamos, y esto nos hace un efecto de ensanchamiento del tercio inferior de la cara. El tratamiento habitual consiste en una férula de descarga, que solo lo tratan los odontólogos, y la férula lo que hace no es impedir que tú hagas la fuerza, que lo haces de forma inconsciente y sobre todo por la noche, pero evita que desgastes tanto la dentadura. Lo que pasa es que nosotros vamos a proponer un tratamiento que lo que va a hacer es relajar la musculatura que ocasiona esa contractura involuntaria, y esa es la toxina botulínica. Este es un uso off-label de la toxina, porque la toxina se suele usar para relajar la musculatura del tercio superior de la cara y así disminuir las arrugas que se producen tanto en frente, en el entrecejo y patas de gallo. Pero en este caso lo ponemos en el músculo masatero, que es un músculo muy potente de la mandíbula, y lo que hacemos es relajarlo, no paralizarlo, y de esta forma no tenemos esa contractura tan potente de la musculatura de la mandíbula y conseguimos que no se apriete tanto, que no se desgaste la dentadura, y a veces se producen dolores de cabeza, dolores dentro de la zona mandibular, que también se evitan con este tratamiento. Y al final, después de un mes o 2 meses, se ve la cara más fina también, porque la hipertrofia del músculo ha disminuido. Os presento el caso de hoy, que es una chica joven de 26 años que ya se ha realizado este tratamiento en varias ocasiones porque le va muy bien y ve muchos beneficios, y se lo hace un par de veces al año. Entonces se tiene que hacer sin anestesia tópica ni infiltrativa, porque no es doloroso, son solo 3 pinchazos en cada lado de la mandíbula. Lo primero que hacemos en este caso es delimitar la zona que queremos tratar. Le decimos a la paciente que apriete fuerte los dientes, otra vez relaja, y entonces en este son los límites del músculo masatero, que es donde tenemos que infiltrar la toxina. Bueno, pues esto ha sido todo, espero que os haya gustado, y si queréis, pues más adelante podemos enseñaros otros usos off-label de la toxina para que veáis los resultados, que son muy espectaculares. Si queréis, nos podéis dejar, podéis pedir cita por vía telefónica o por redes sociales y dejarnos vuestros comentarios.